Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat seluruh jamaah salat maghrib, mamuare simata engkaki namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, inilah ucapan yang seharusnya dan sepantasnya kita ucapkan malam ini. Iyatona warekkada kaminang cocok, kaminang malebbi ripuada ri tungke-tungke engkana metta niat madeceng ilaleng atitta. Jadi upanna-upanna engka niat madeceng ilaleng atitta mubba, maka masittakki sioi. Aga passiona? Akkedaki alhamdulillah. Insya Allah, yakko engka niat madeceng metta ilaleng atitta, langsung tasio makkedaki alhamdulillah, maka iyatu niat madecengnge de nasalaiki nato mate. Yang kedua, insya Allah, iyatu niat madecetta seddi wettu matti narengngi alomua Puang Allah Ta'ala untuk jamai. Dan saya yakin setiap manusia pasti seddi wettu mubba iyaro niat madecengnge. Fir'aun laknatullah. Iyaro Fir'aun onro jana tau, dia menganggap dirinya sebagai Tuhan. "Ana rabbukumul a'la, saya Tuhan yang paling tinggi." Tetapi jamaah dimuliakan Allah, ketika dia sedang sekarat di Laut Merah itu, dia mengatakan, "Amantu bi Rabbi Musa." Mateppe'na ko puanna Nabi Musa, maingai, sadari. Kenapa? Karena memang dalam kalbu manusia, meskipun dia tidak beragama, tapi engka koro turi talli yasengnge niat madeceng. Cuma niat kebaikan itu di dalam kalbunya malemmai tamatakkung ke hadir. Sehingga apa yang terjadi? Dia tidak bisa mengalahkan egonya, dia tidak bisa mengalahkan nafsunya. Magai malemmai iyaro agagai tomatakkung yang ke hadir. Makanya jamaah dimuliakan Allah, sekali lagi, dan ini penting untuk kita pahami, kongka anu madeceng tappa metta ilaleng atitta, metta ilalenna pikkiritta, biasa tu tappa metta makkeda, "Jokka ko massumbang," atau "Sidakkai anu," atau "Angajiko," atau "Assempajakko." Kan niat madeceng manengngi, Bapak Ibu. Maka masittakki siui, akkadaki alhamdulillah. Karena tidak semua orang seperti itu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya passiona akkadaki alhamdulillah. Insya Allah, itu niat madecengnge dena nasalaiki natorewe ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah salat maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekko tosi pale, yakkero mattae anu maja. Kan biasa jamaah dimuliakan Allah, tappa maja akkalengnge. Mubba ilaleng ati siriati, mubba ilaleng ati ta anu, pokokna anu maja to matakkung ke hadir. Maka ketika muncul seperti itu, tatenre'i masitta supaya de'na kuasaiki, jamaah dimuliakan Allah. Aga pattenre'na? Akkadaki astaghfirullah. Tacoba-coba ni gare. Iyako tappa mubbai ro akkaleng majae, mubbai niat majae ilaleng atitta tau matakkung ke hadir, takkada astaghfirullah, insya Allah tappa lennye silolona itu anu makalellengnge. Dan bisa kita Coba ini jamaah dimuliakan Allah. Ketika muncul perasaan atau niat yang tidak baik terhadap orang, maka langsung ki makkeda astagfirullah, dengan izin Allah, langsung memang lennye, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian, astagfirullah, alhamdulillah. Makanja ladde turi ibaca ye. Khususnya yang diberikan ujian sakit oleh Allah. Jadi kongka tau malasa-lasa, turi tabaca ye. Astagfirullah, alhamdulillah. Kenapa jamaah dimuliakan Allah? Pernah saya ketemu seseorang. Orang itu langsung cerita sama saya. Dia bilang seperti ini. Iyaro naseng iya, mittaka malasa. Makkedaka malasa magaki, katanya saya lumpuh. Sampai saya berobat, bahkan sampai ke luar daerah, tapi belum ada hasil. Suatu ketika, di dalam mimpi saya, ketemu seseorang. Napodangnga iyaro tau makkeda, "Melokko ga napadisingi Puang Allah Ta'ala pole ko lasammu?" Makkaka, "Meloka," nasaba bacai. Agi suro bacai? Astagfirullah, alhamdulillah. Iyaro suro bacai. Astagfirullah, alhamdulillah. Apa yang terjadi? Diamalkan, jamaah dimuliakan Allah, tidak sampai 1 tahun. Hanya 8 bulan, penyakitnya sudah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang cerita ini, orangnya sendiri yang cerita sama saya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Luar biasa memang ini sikkiri, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Kemudian, perlu juga kita pahami dalam konsep hidup ini, makkeda iyatu idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawarekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wettu, kesempatan, umuru tuo ri lebo'na iye linoewe, cinampa bawang. Jadi cinampa bawang wettu, umuru, kesempatan tu nawarekki Puang Allah Ta'ala tuo ri lebo'na iye linoewe. Siaga cinampa'na. Makkedai Nabitta dalam hadisnya, "Khisaidu ummati ma baina sittina was sab'in." Iyaro umuru engngalana ummakku antara 60 70 tahun. Magai Puang Allah Ta'ala nacinampa'mi wettu, kesempatan, umuru nawarekki idi umma'na Nabitta. Magi de' napappada-padaki umma rioloe. Umat terdahulu itu, Bapak Ibu, usianya itu ratusan tahun. Bahkan ada yang sampai ribuan tahun. Seperti umatnya Nabi Nuh, massebbu taung umuru'na. Magi ri idi umma'na Nabitta, nacedde'mi umuru, wettu, kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala tuo ko lino. Maka narampai anre gurutta pahikamae. Saba'na nacedde'mi wettu nawarekki Puang Allah Ta'ala idi umma'na Nabitta, nasaba napoji laddekki Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Napojiki Puangnge, nacinampa wettu narekki. Magi napojiki Puang Allah Ta'ala, naceddi wettu narekki. Nasaba iye onroangnge lino, tania onrong anyameng-nyamengeng. Iye onrong anyameng-nyamengengngi sitongenna tu ahera. Magai? Secara logika, kan de' nagaga ijama. Paggalungnge de' naggalung, paddara'e de' naddara, pappangimpangnge de' nappangimpa, padangkangnge de' nadangkang, pabbalu'e de' nabbalu, pakkantoro'e de' nakkantoro, gurue de' nappagguru, bahkan amo sempajangnge de' tona najamai. De'na to massempajang, de'na to mappuasa, dan seterusnya. Magai? Nasaba meloki ipanyameng-nyameng, jamaah dimuliakan Allah. Jadi, iye onroangnge lino, tania onrong anyameng-nyamengeng. Jadi, pena mettai tauwe tuo ko lino, sitongenna pena mettaki masessa. Nasayaki Puang Allah Ta'ala, cinampe'mi narekki wettu ko lino. Nasaba ko mettako ko lino, mettako masessa, mettaki manrasa-rasa, jamaah dimuliakan Allah. Bahkan, pena mettai tauwe tuo ko lino, pena de' nanyameng-nyamengi lino. Ye, pena mettaki tuo ko lino, pena de' munikmati waramparammu. Contoh kecil. Yakko malolo mopi umuru'e, Magalako makkaddeng, menreko tingkat tellunna bolamu, tingkat eppana, tingkat limana, sampai ke tingkat 10. Mulle malalengnge. Ya Allah dimuliakan Allah. Tapi ko macuani umuru'mu, turi mapeddini uttumu, peddi alakkamu, de namulle lettu koro lantai 5. Jangankan lantai 5, amo lantai 2 na deto namulle lettu, jamaah dimuliakan Allah. Tattamba, tattamba umuru'e. 90 tahun lebih. Apa yang terjadi? De namusalai bolamu. Okko mano pakaranga bolamu turi jokka-jokka, jokka dodong. Tattamba, tattamba umuru'mu, apa yang terjadi? De namusalai kamara'mu. Tai-tai, ka de namanyameng-nyameng mani waramparamu, kare oto make ega, pakeammu solie. Kega nareleju masolie, ka de namanyameng-nyamengi, ka de namusalai kamara'mu. Tattamba, tattamba umuru'mu, de namusalai ranjammu. Okko mano ranjang itu riliu, hadirin sekalian. Tattamba, tattamba umuru'mu, apa yang terjadi? Itimpu mani, jamaah dimuliakan Allah. Coba kita bayangkan, jamaah dimuliakan Allah. Jadi pena tattamba umuru'e, pena de nikmati lino, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya pernah ketemu seseorang. Orang ini memiliki doa sangat ganjil. Artinya, siagani sedding eganna tau millau doa, depa gaga pada paddoangenna Puang Haji. Ganjil memang to. Dan doanya ini, nulle kapang ko jamaahna Masjid Raya. Nulle de'pa gaga, mulle kapang. Contoh. Aga paddoangenna? Tengkalingani paddoangenna. Kira-kira engka ga jamaah mulle millau doang makkue? Eh Puang, palisuka ri pammaseta pada-pada umuru'na toriamasetta Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu doanya, jamaah dimuliakan Allah. Berapa usianya Nabi kembali kepada Allah? 63 tahun. Dia meminta kepada Allah untuk diwafatkan dalam usia 63 tahun. Sapani gare, jamaah dimuliakan Allah. Engka ga tau punna paddoangeng makkue modele'na, jamaah dimuliakan Allah? Ini luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Utanaiwi, tabe Puang Haji. Manengka makkuaro paddoangetta ro? Manengka paddoangetta makkeda, "Eh Puang, pamateka pada-pada umuru'na Nabitta"? Naseng makke ustaz. Maja to pale ko to metta ladde tuo. Maja naseng ko to metta ladde tuo. Kaka mage? Ai, megani uperhatikan, Ustaz. Iya ko macoa laddeni tena depa namate, amo anakna makere-kere tona mitai. Bahkan jangankan anakna, amo appona makere-kere to mitai. Apalagi ko malasani, maulu-maulu ni, Ustaz. Mega uruntu, nillau doangeng meni tomatoanna mate. Malasa toni, macoa toni, maulu-ulu toni. Millau doang nero anakna makkeda, "Pamate banni tomatoakku." Coba kita bayangkan, hadirin sekalian. Jadi maja to je pale naseng ko macoa ladde ni naseng na depa to mate, ternyata umuru'na naseng Nabitta luar biasa umur amatengenna. Makanja memang to. 63 tahun itu, dettopa na to macoa ladde, dettona to malolo, tengnga taui. Dan insya Allah, nasayang mopi keluargae, ana'e maladde mopi napoji, maladdeki nasayang anana'e, tapi ko macoa ladde ni na depa to mate, terkadang pappojinna anana'e kurang ni naseng, bahkan lennya'ni. Coba kita bayangkan, hadirin sekalian. Makanya dia berdoa, "Eh Puang, wafatkan saya seperti umurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Depa nengka uruntu to millau doang mappakkoro sampai hari ini. Sagadinna ero tau, jamaah dimuliakan Allah. Saya teringat, Bapak Ibu, kisahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkedai Nabi Ibrahim paddoangenna, "Eh Puang, aja mupamateka yakko de willauwi." Paddoangenna Nabi Ibrahim ya. "Eh Puang, aja mupamateka yakko de willauwi. Willaupi nappa mupamateka." Secara logika mesti malampe umurna Nabi Ibrahim. Mesti massebbu-sebbu taung. Aja mupamateka ko de willau. Dan apa yang terjadi? Doanya diterima oleh Allah. Seddi wettu, hadirin sekalian, dettopa namacoa ladde Nabi Ibrahim, narattai passuke'na, narattai wettunna lisu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Pusingi malakul maut. Magi napusing malakul maut? Nasaba depa nillau doang. Narattai wettunna mate, na depa nillau doang. Makkani malakul, "Pekkuni carana iya? Narattai wettunna mate, na depa napaui makkeda pamatena." Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi malakul maut, Eh, malakul maut, jokkaiwi Nabi Ibrahim, syaratnya rubah bentukmu. Jangan seperti bentukmu yang sekarang. Rubah bentuk tubuhmu menjadi seorang orang tua. Pancaji tomatoa ladde'i alemu. Dengan izin Allah, berubai malakul maut mancaji tomatoa ladde. Doro-doro ni kasi lokko bolana Nabi Ibrahim. Tapi ro Nabi Ibrahim de nengka napa makkada malakul maut iye. Makkada malakul maut dalam wujud orang tua renta, maliwasengnga Nabi Ibrahim, tapanreka kesi, maliwasekka. Nabi Ibrahim ini terkenal dengan kedermawanannya, jamaah dimuliakan Allah. Nabi kaminang malabo, Nabi Ibrahim alaihissalam. Jaji ro Nabi Ibrahim napanrai malakul maut. Yang namanya malaikat kan tidak makan, tidak minum. Tapi iro malaika e nasapparengngi cara bara millauwi amatengnge Nabi Ibrahim, nasaba naratteni wettunna depa nillauwi. Jadi dia minta makanan. Yerengngi anre ko Nabi Ibrahim. Jaji ero malakul maut nalai ro anrewe nanrei. Pekkogi carana manre, tania sumpanna napanre, tapi matanna napanre. Matanna mi turi natimpu makkue. De napatujui sumpanna, matanna mi napatujui. Makkadai Nabi, "Tania sumpang asenna itu mata. Yawa pi cedde yasengngi sumpang. Iyako to manre sumpangngi ipanre." Makkadai tomatoa, "We, Nabi Ibrahim, makkuani modele'na kasi ko tomatoa. Wasemmi tunangi kasi sumpakku padahal matakku. Makkuani tu pale modele'na ko tomatoa." Ah, tappanci Nabi Ibrahim. Mammulani tappanci, jamaah dimuliakan Allah. Nala si malakul maut ero anrewe, natimpui. Aganna si natimpu? Ingatna si natimpuri. Tania sumpang, kadi we kasi ceddepi, ceddepi lo yawa yasengngi sumpang. Makkadai malakul maut, "Eh, Nabi Ibrahim, makkuani kasi modele'na pale ko tomatoa, maja to pale, iya ko tomatoa ladde no makkena depa to mate." Makkadai Nabi Ibrahim, "Eh, Puang, aja mpappada-pada ka iya tomatoa yoloku." Tai? Aja mpappada-pada ka iya Puang tomatoa yoloku. Jadi padani laona, iya ko makkadai pamate ka Puang, aja pada piri ka tomatoa. Maka waktu itu malakul maut langsung merubah dirinya. "Eh, Nabi Ibrahim, makkukkuewe narattini passuka'mu lisu ri sesena Puang. Masa makkada ka pura pi wellau? Iyero denre bahasamu, apakah tidak, iyero bahasamu apakah tidak berisi, bermakna makkada millauni amateng?" Maka apa yang terjadi? Dengan izin Allah, mate Nabi Ibrahim, jamaah dimuliakan Allah. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jadi di umatna Nabitta, jangan ki berkecil hati, aja namassi nyawata, jangan pesimis, cedde'mi umur narekki Puang. Jangan pesimis, jamaah dimuliakan Allah. Namuni cedde, tapi usahakan amal yang banyak. Biar umur tidak panjang, yang penting amal panjang. Aga gunana malampe umurutta, yakko cedde'mi amalatta, aga na gunana? Aga na gunana, jamaah dimuliakan? Amo monco'mi umuru 60 taung, 70 taung to mate. Mo makkuamiro, tapi ai, tongengi 70 taung, luar biasa diri sekali. Banyak ibadah yang kita lakukan. Itu lebih luar biasa dibanding malampe umuru'e namadodong amala'i, hadirin sekali. Jamaah dimuliakan Allah. Ingat, okko lino, jamaah dimuliakan Allah, dua tu aga-aga parellu yakkaresoi. Makanya ko lino, tania onrong anyameng-nyameng. Dua aga-aga yakkaresoi. Satu, melo yakkaresoi lino. Dua, melo to yakkaresoi akhirat. Magani yakkaresoi lino? Nasaba lino tonroi. Meloki makanja anreta, makessing pakeatta, engka bolata makanja, engka kendaraatta, engka galutta, engka pangimpata. Oh, meloki jama, silakan. Selama tidak melanggar aturan agama. Masalah massappa dalle'na. Maga tosi pale naiyakkaresoi akhira. Saba'na naiyakkaresoi akhira, nasaba akhira melo ijokkai, iyatonaro akhira kampotta. Jadi lino tania kampotta. Makanya mateki, makanya tasalai lino. Silampe-lampena umurutta pasti tasalai lino. Magai? Dunia ini bukan tempat tinggal. tapi hanya tempat meninggal. Tempat tinggal, hadirin sekalian, iyanaritu esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Okko nirtei panynyameng-nyameng. Tapi ingat, iya tomi nanynyameng-nyameng tauwe narekko maccai tuo. Iya ko demi sattuwe masessa matokko koro. Iyami manynyameng-nyameng ko aera tau maccai tuo. Makanya tare acca aleta tuo. Kega yaseng tau macca? Najamai jama-jamang linona, najama te jama-jamang ahera, tau macca tuo itu. Ijamai jama-jamang linoe, ijama toi jama-jamang ahera, hadirin sekalian. Tau macca tuo itu, hadirin sekalian. Itulah makna Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kehidupan kita di alam yang fana ini, kehidupan kita sangat singkat, Bapak Ibu, maka gunakan waktu yang singkat ini. Kenapa? Karena yang menentukan keselamatan di akhirat hanya kehidupan yang singkat ini, Pak. Ini cedde patentui asalamaketta ko akhirat. Apakah kita selamat atau tidak di hadapan Allah? Yang menentukan itu hanya kehidupan yang singkat ini. 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Adalah hanya waktu yang singkat ini, itu yang menentukan apakah kita selamat atau tidak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hidup yang singkat ini, hadirin sekalian, pakanjaki carata tuo, aturlah waktu. Jangan kita mau diatur oleh waktu, tapi kita harus mengatur waktu. Ada waktu untuk ibadah, ada waktu untuk keluarga, ada waktu untuk makan, ada waktu untuk istirahat, ada waktu untuk tidur, ada waktu untuk bekerja. Nere di terkadang makkukewe, kayaknya cedde'mi waktu, bahkan ada orang tidak punya waktu sama sekali untuk ibadah. Waktunya 24 jam hanya untuk dunia. Bahkan nangga iro 24 jam, de nagenna. Seandainya wedding mopa nasa natambai Puang Allah Ta'ala, dia senang, hadirin sekalian. 24 jam itu terasa sangat singkat bagi dirinya. Kenapa? Dia kejar dunia. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Makanya atur waktu. Ada waktu untuk ibadah kepada Allah. Makanya orang cerdas itu ketika dia beramal di dunia, dia berusaha mencari amal cedde'mi jama, namega palanna. Itu orang profesional, jamaah dimuliakan Allah. Cedde'mi najama, namega palanna. Contoh, engka siddi sempajang, luar biasa sempajangnge. Luar biasa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Dan ini banyak umat dari Nabi yang melupakan sholat ini. Namanya adalah sholat awwabin. Sholat awwabin ini. Saya bacakan ki hadisnya. "Man shalla ba'dal maghrib." Nigi-nigi massempajang ri munrinna mangaribi. Sitta rakaat, enneng rakanna, fala yatakallam, de nakkada ada, fima bainahunna bisu, warekkada masala maja antara salat dengan salat, itu tadi yang dimaksud enam rakaat, udilna bi ibadati sintai asyara sanah, maka nilai salat itu sebanding dengan ibadah 12 tahun. Subhanallah. 12 taung angkatna iyaro jamaah dimuliakan Allah ko mujamai. 12 taung. Yakko 10 essona mujama, 120 taung. Yakko 100 ni essona mujama, 1200 taung angkatna. Mucauni mariolo iya. Mucauni, yakko mujamai 1000 essona, berarti 12.000 tahun. Coba kita bayang. Bagaimana jika sudah puluhan tahun kita lakukan, jamaah dimuliakan Allah? Makanya, bagi Bapak Ibu yang merasa ini, macoa-coa meni tasada, kejar ketinggalan. Jadi cara mendapatkan umur yang berlalu itu, yang puluhan tahun itu, bisa makkeda, aga ro kasi tajama riolo temmassempajang toni, bahkan umur yang berlalu itu, yang puluhan tahun itu terkadang dosa mi jama. Saya sampaikan kepada kita, lakukan ini sholat, Pak. Jadi cara untuk mengejar ketertinggalan kita yang puluhan tahun itu, entah apa yang kita lakukan, hadirin sekalian. Nappaki macoa-coa mani tasadar, macoa-coa mani tamenga. Pegoni sempajangnge. Enam rakaat, hadirin sekalian. Namanya adalah sholat awwabin. Tapi Ustaz, iye sempajangnge amalan saya. Terus, pekkuni kungka pengajian. Meloi paggenna nerrakanna, weh, ketinggalaki pengajian. Pengajian juga ini banyak sekali pahalanya. Bagaimana agar supaya dapat pahala pengajian, dengarkan ceramah, dapat pahalanya, juga dapatkan pahala sholat awabin yang 12 tahun itu. Bagaimana caranya? Caranya sangat mudah, hadirin sekalian, insya Allah. Tidak ketinggalan ki ini. Bagaimana caranya? Caranya, iyakko massempajang sunnaki monrinna mangaribi, passigabungngi awabingnge. Uniako massempajang sunnae ri monrinna mangaribi dua nrakan sibawa massempajang awabing. Subhanallah. Bolehkah digabung? Boleh. Sunat dengan sunat boleh. Yang tidak boleh, wajib dengan sunat, itu tidak boleh. Tapi narekko sunat dengan sunat boleh. Jadi pasigabungi. Awabing dengan salat sunat setelah maghrib. Dua nrakannya. Berarti siaga pi? Eppa pi. Iye pai, hadirin sekalian. Pekoi carata pegaui. Tapakko ye. Uniaka massempajang awabingnge patanrakang. Langsung memang ni tajama patanrakang cicam ni. Ka iye tu metta kung kasi tahiyana. Pura siki mattahiya, maka ada siki, oh, mesti mabbaca iftitah, mabbaca. Ka metta si jamaah dimuliakan Allah. Tapi ingat, dalam kondisi kalau ada pengajian, kalau tidak ada ya, sempurnakan dua salam, dua salam, dua baru salam. Tapi kalau kondisi ada pengajian, ada majelis taklim dan satu antara maghrib dengan isya, dan kita juga hadirin sekalian, melo tokki istiqamah dengan amalan itu, langsung empat rakaat. Uniaka massempajang awabingnge patanrakang karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat hadirin sekalian, itu sempajangnge panguppuna de'na wajib. Fatihah na bang mubaca. Kemudian, "Weh Ustaz, weh macipila dan je wettu eh. Makalele to kutu massempajang na maccarama te." Bagaimana caranya? Caranya sholat sambil duduk. Orang yang sambil duduk sholat itu berapa menit kekurangannya jamaah dibanding berdiri? Bolehkah kita sholat sambil duduk? Jawabannya, boleh. Kalau sholat sunat. Makanya hadirin sekalian, engka tau, wah, hebatna sempajang tahajudna, passiratu rakanna, tadduaratu rakanna. Pantas banyak mage, massempajang tudangi. Boleh, boleh hadirin sekalian kalau sholat sunat. Kalau sholat wajib tidak boleh selama Anda mampu. Jadi ingat, kalau sholat wajib tidak boleh sama sekali Anda duduk sholat. Kak, selama masih mampu. Kalau sholat fardu. Tapi kalau sholat sunat mampu berdiri, moki duduk, silakan jamaah dimuliakan Allah. Dan ini berapa menit itu kekurangannya? Berdiri, ruku, itidal, sujud. Dibanding sholat duduk, kan artinya mengurangi durasi waktu ini. Kemudian baca-bacana. Aja napakeangngi panguppu. Langsung bandi tabaca Fatihah hadirin sekalian, baru ruku. Rukunya ingat, amuding paggenna ketellu. Tapi pakanjaki bacana. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Siaga meni terkunti dari bani. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim. Dibanding satu kali. Sisa muba tapi pakanjaki. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kemudian kalau kita ruku, sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tudaki, wah malampe sa, Rabbi ghafirli warhamni wajburni. Aja na malampe mubaca, intinna itu dua mi. Rabbi ghafirli warhamni. Langsung no sujud. Insya Allah hadirin sekalian, depa nenre protokol, selesai ni sempajatta, enneng rakanna, tuju matoi, maringkalingaki dakwah, maringkalingaki ceramah, kita dapatkan pahalanya, dan juga kita mendapatkan pahala salat awabin hadirin sekalian. Maka saya sampaikan kepada kita semua, seluruh jamaah yang hadir pada malam ini, kita usahakan ini hadirin sekalian. 12 taung angke'na iye sempajangnge narekko tajamai, Bapak Ibu. Rogiki kasi narekko de tajamai. Apalagi narekko macoa-coani umurutta, anak sukses maneng, appo sukses maneng, amu tajang. Agapi mutajeng? Pakanjakini ibadata jamaah dimuliakan Allah, kan macawi di tangujui. Perbaiki ibadah jamaah dimuliakan. Lakukan. Nah, cinampa mi sempajangnge. Iya, Bapak Ibu, lo perhatikan. Dia nalai 10 menit, bahkan yekko seperti itu tadi modelnya, de nagenna 7 menit na selesai jamaah dimuliakan Allah. Jadi, teman-temanku yang ke hadir, gunakan waktu ta ini selama kita hidup di alam ini, Bapak Ibu. Gunakan waktu, kesempatan, karena kita ini dikasih waktu oleh Allah hanya sebentar dalam hidup dan kehidupan kita di alam ini. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih ada waktu sedikit, jamaah dimuliakan Allah, untuk memasuki daripada sholat Isya. Tapi maraja hadirin sekalian, kembali saya sampaikan kepada kita semua bahwa hidup di alam ini, Bapak Ibu, harus kita tanamkan di dalam jiwa bahwa kehidupan kita di alam ini itu sangat singkat, hadirin sekalian. Cinampa mi yonroi lino, makanya wettu cinampae aja tapassia-siai, kita gunakan waktu yang singkat ini dengan sebaik-baiknya, hadirin sekalian. Dan kalau perlu, kita ini harus mencari ibadah yang besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Bapak Ibu, urusan akhirat beda dengan urusan dunia. Urusan dunia, yakko macoani, de namulle maggalungnge, de namulle dangkangnge, de namulle marakka, de namulle mangessangnge, dan seterusnya. Yakko macoako, tapi urusan akhirat, moli waccuamu, wedding tokko beribadah. Magai, ada namanya zikir. Jadi biasa ya upoda anggotae, tau maloloi umurnya, tau magalae. Makkedaka sitongenna je ko magalakmu, puganrusu-ganrusu ya massempajang. Aja tu muganrusu massikiri, massikiri. Iji sitongenna tu sikiri, anre tau malaseng itu. Bettuanna ro ada, hadirin sekalian, i malolo umuru mage, i PGG ini ya garakanna sempajammu, PGG ini ya ibadah-ibadahmu. Nasaba magi, jamaah dimuliakan Allah, engka to, hadirin sekalian, makurang sempajang tapi mega sikiri, jamaah dimuliakan Allah. Isikiri ini sebenarnya di aga senna, yakko macoa ladde ni tauwe, ka kurang ni ibadah, meki massempajang kasi, ka de natullei. Meki megega sempajatta, ka tidak mampu lagi, hadirin sekalian. Maka iyena sikiri e pamegaiwi, jamaah dimuliakan Allah. Ketika usia tua, perbanyak sikir, hadirin sekalian. Bahkan mo madangi, assikiri matokki. Mo madakki, hadirin sekalian, yakko de mulle teppui, atimmu natteppui, parengngerammu natteppui, jamaah dimuliakan Allah, de siulle parengngerammu. Kan engka mopa nappasemmu. Kan iyaro nappasemmu duami, yakko de nenre noi, yakko menre na de nassu, kan mateki. Narekko massu na de natama, kan mateki, kan makkoro modele'na. Tama nappasetta, yakko de nassu, kan mateki. Massui ko de natama, kan mateki, jamaah dimuliakan Allah. Jadi, iya menna jama, naik turun, naik turun. Rasapi naik turunnya napasmu, karena hakikatnya itulah zikir yang sempurna, jamaah dimuliakan Allah. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan pada kesempatan ini berkah bagi kita semua dan sudah masuk waktu sholat Isya. Terima kasih kepada seluruh jamaah, lebih khusus kepada panitia yang telah mempercayakan kepada kami malam ini untuk memberikan pengajian. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi pembicara, dan untuk sempurnanya majelis kita malam ini, kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.